عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد اللي هو تتمة ديال الفيديو اللي درنا من قبل. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نكملوا لا صيغه اللي كنا بديناها. الفيديو اللي فات كنا درنا برونجمون بار كونتينيتي، اليوم ان شاء الله غنكملوا في البرونجمون بار كونتينيتي، ومن بعد غننتقلوا لا كونتينيتي سور ان انترفال. دونك غنبداو دابا بليكزيرسيس 9. Alors, Galilina, peut-on prolonger la fonction f de x est égale à sinus de cosinus p sur 2 de x sur x plus 1 par continuité en x0 est égal à moins 1. Donc, كنا déjà في الفيديو اللي فات درنا البرولونجمون par continuité. نذكركم به شي شويه. Donc, كنا دايرين البرولونجمون par continuité soit f une fonction non définie en x0. يعني x0 n'appartient pas à d de f. Et on a limite de x tend vers x0 de f de x est égal à L. L appartient à R. يعني ماشي moins l'infini ou plus l'infini كتساوي واحد nombre. Donc on appelle G un prolongement par continuité de f tel que G de x كتساوي f de x il est كانت x différente de x0 حيت f de x قلنا ما معرفاش في x0. Donc il est كانت x différente de x0. On a G de x0 كتساوي L اللي هي limite ديال x tend vers x0 de f de x. Alors d'abord غنبداو نخرجوا لا كيسيون ديالنا. عندنا f de x ماشي ما مديفينيش في موان 1 حيت عندنا x plus 1 خصو يكون ديفيرونت 0. الا كانت x plus 1 ديفيرونت 0 يعني implique x ديفيرونت موان 1. يعني x دابا الدومين دو ديفينيسيون ديال f de x هي r بريفي دو موان 1 حيت موان 1 ما معرفاش فيه. فهمتوا؟ دونك دابا غنحسبوا ليميت de x tend vers moins 1 de f de x باش نشوفوا واش هاد ليميت existe يعني ما كتساويش moins l'infini ou plus l'infini باش نقولوا راه f admet un prolongement par continuité en moins 1. Donc limite de x tend vers moins 1 de sinus de cosinus p sur 2 de x sur x moins 1 plus 1. هنايا نديرو شونجمون دو فاريابل. كنا ديجا دايرين هاد لي تكنيك في الصيغه الاولى. دونك غنديرو شونجمون دو فاريابل. on pose grand x est égal x plus 1. x est égal à x moins 1. Donc lorsque x petit x tend vers 1, grand x tend vers 0. Petit x tend vers moins 1 ماشي 1. grand x غتكون tend vers 0. alors غنمشيو نعوضو limite de x tend vers moins 1 de sinus de cos p sur 2 de x sur x moins 1 est égal limite de grand x tend vers 0 de sinus de cosinus p sur 2 facteur de عندنا هنا x هي x moins 1 donc de x moins 1 grand x moins 1 sur x. x moins 1 هي grand x. عفوا هنا x plus 1 donc x plus 1 هي grand x. ها هي est égal limite de x tend vers 0 de sinus cosinus هنا غنشرو p sur 2x moins p sur 2 sur x. هنا الا بقيتو عاقلين في الفيديو اللي فات كنا ديجا دايرين هاد الغولاسيون cos p sur 2 de x moins p sur 2 est égal كنا درنا هنا cos a moins b. cos a moins b a هي p sur 2 x و b هي p sur 2. دونك دابا غنديرو ديك الغولاسيون ديال cos a cos b plus sin a sin b. هادي غولاسيون كنا ديجا دايرينهم في الفيديو اللي فات. دونك عندنا هادي cos p sur 2 x moins p sur 2 غتساوي cos p sur 2 x fois cos p sur 2 plus
sinus P sur 2x fois sinus P sur 2. دونك هنا عندنا cos P sur 2 هي 0. دونك هذا كامل غيمشي لزيرو. شنو غيبقى لينا؟ عندنا sinus P sur 2 هي 1. دونك هذه غتمشي لزيرو، غتبقى لينا sinus P sur 2 fois x. غنمشيو غنعاود هذه هنايا. دونك عندنا cos P sur 2 x moins P sur 2 est égal sinus P sur 2 x. صافي ها هي خرجت لينا. دونك غنمشيو نعوضو في هاد الليميت. ها هي غنمشيو نعوضو هنايا ليميت دو كونت x tend vers 0 de sinus كانت عندنا sinus ديال cos P sur 2 de x moins P sur 2. دونك غنعوضوها بهادشي اللي عطاتنا sinus P sur 2 x. غتعطينا sinus P sur 2 fois x sur x. دونك الا جينا هنا نعوضو شنو غتخرج لينا؟ غتخرج لينا P sur 2 fois 0 اللي هي sinus 0 اللي هي 0، وتخرج لينا عاوتاني sinus 0 اللي هي 0 sur 0. دونك غتخرج لينا فورم انديتيرميني. الوغ غنحاولو اننا نصنعو هادشي اللي كاين في وسط الاقواس sinus دو sinus P sur 2 fois x. غنحاولو نضربو في sinus P sur 2 fois x ونقسمو عليها كيف ما درنا كنا ديجا دايرين هاد لي ميثود. دونك sinus P sur 2x sur غنضربو ونقسمو sinus P sur 2x حيت عندنا هادي طون فيغ 0. هاد sinus P sur 2 fois x راه طون فيغ 0. دونك غنضربو sinus P sur 2 fois x وهاد x ما نساوهاش sur x. دونك هادي شنو غتعطينا؟ غتعطينا 1. عندنا x طون فيغ 0 وهاد الشيء اللي وسط السين طون فيغ 0. دونك عندنا هادي طون فيغ 0 وهادي طون فيغ 0. دونك راه هادي هي ديك ليميت ايزيول ديال ليميت دو x طون فيغ 0 دو sinus x sur x اللي كتساوي 1. هي هادي نفسها. دونك هنايا شنو خاصنا؟ عندنا sinus P sur 2 fois x. هادي طون فيغ هادشي اللي داخل طون فيغ 0، يعني هنا خصو يكون في المقام. دونك غنضربو في P sur 2 هنا غنقسمو في P sur 2 ونضربو في P sur 2 باش تخرج لينا حتى هي ليميت ايزيول. ها هي اللي هي هادي. عندنا sinus P sur 2 fois x sur P sur 2 fois x. ها هي فوا P sur 2 حيت ضربنا في P sur 2 قسمنا عليها. دونك غتخرج لينا هاد الليميت غتخرج لينا 1 fois 1 fois P sur 2 غتخرج لينا P sur 2. دونك هنا مازال ما كملناش الكيسيون ديالنا. قالوا لينا واش يمكن لينا نديرو البرولونجمون باغ كونتينيتي لاف. دونك هنا شنو خرجت لينا ملي حسبنا الليميت de x tend vers moins 1 de sinus de cos P sur 2 de x sur x plus 1 خرجت لينا هي P sur 2. وهاد P sur 2 راه appartient à R، يعني ماشي موان لانفيني ولا بلوس لانفيني، خرجت لينا نومبر. دونك راه يمكن لينا نديرو البرولونجمون باغ كونتينيتي للاف. دونك هنا غنديرو دونك f admet prolongement par continuité en x0 qui est égal à moins 1. alors غناخدو شي فونكسيون نسميوها مثلا جي هي البرولونجمون. دونك نديرو جي لو prolongement. دونك بلاش هنا. دونك اف ادمي اون prolongement par continuité en x0. هاد البرولونجمون غيكون هو جي نسميوه حنا جي نديرو نيشان. دونك نسميوه جي دو اكس est égal f de x si x0 x différente à moins 1 بلا ما نديرو x0 différent et g de 1 et g de moins 1 est égal à p
sur 2. Alors نتمنى انكم تكونوا فهمتوا l'exercice. Donc d'abord غندوزو l'exercice الموالي. Exercice 10. قالوا لنا montrer que f est continu sur R. R هو واحد l'intervalle اللي est égal à moins l'infini plus l'infini. F de x est égal à x au carré moins 5x plus 6 sur x moins 2 si x différent de 2. Donc f de 2 est égal à moins 1. Alors fait l'exercice غندوزو شويه على la continuité sur un intervalle. Donc نعرفوا بعدا شنو هي continuité sur un intervalle. Alors كي نقولوا واحد الفونكسيون on dit que f est continu sur i هذه i كتساوي ab over واحد l'intervalle si f est continu en tout point de AB. يعني إلا كان f continu في أي نقطة في AB، يعني مثلا عندنا الانترفال 1 2، يعني خص تكون الفونكسيون إلا بغينا نبينو أن واحد الفونكسيون f continue sur 1 2، يعني خصها تكون continue sur أي بوان خديناها في هاد الانترفال 1 2 0.5 0.00001. المهم خصها تكون continue sur أي بوان خديناها في هاد الانترفال. دونك ننتقل للديفينيسيون التالي. on dit que f est continu sur i. هاد المرة i شنو غتكون؟ donc sur i est égal à ab هاد l'intervalle demi ouvert. donc خص تكون باش تكون f continue sur ab خص تكون f نديك f si f est continue sur AB ouvert، يعني خصها تكون بدا continue sur AB ouvert l'intervalle I هنا عندنا هنا fermé. donc les nombres qui sont supérieurs ou égal à A، يعني I à droite de A، يعني خصها تكون continue sur AB ouvert ou في la droite de A. donc دابا ننتقل للتروازيام. on dit que f sur i est égal، هاد المرة غتكون AB fermé. donc باش تكون f continue sur AB fermé si f est continue sur AB ouvert، يعني خصها تكون بدا continue sur AB ouvert. وهنا عندنا fermé fermé، يعني خصها تكون continue à droite de A et continue à gauche de B. I à droite de A et à gauche de B. donc باش تكون f continue فواحد l'intervalle qui est fermé، donc خص تكون continue في l'intervalle إلا كان ouvert، وخصها تكون continue à droite et à gauche de B. alors دابا غنديرو quelques propriétés. donc propriétés غنقلبو الورقة نديرو des opérations sur les fonctions continues. opération donc soit f et g de fonctions continues sur i. alors غنديرو des opérations هنايا f plus g i continue sur e. إلا كانت f و g continue sur i واحد l'intervalle مهم quelconque، واحد intervalle، donc راه حتى f plus g continue sur i. إلا كان f moins g est continue sur i، donc f moins g بما أن f plus g continue sur e راه حتى f moins g continue sur e. donc كاينه f fois g et continue
sur I, la valeur absolue et continue sur I. هادشي إلا كانت F continue sur I وحنا درنا F continue sur I. Donc بقات لينا 1 sur F et continue sur I avec F خصها تكون différente de 0 حيت إلا كانت F كتساوي 0 راه ميمكنش 0 في المقام. دونك خصها تكون F différente de 0. دونك كاينة F sur G et continue sur I avec G différent de 0. Donc G, ça se compte différent de 0, quel que soit X appartient à I, quel que soit X appartient à I. Donc ça se compte F sur G continue sur R avec G différent de 0. Donc je nous prends la valeur, le racine de F est continue sur I avec F supérieur ou égal à 0. يعني خصها تكون positif. Donc remarque, alors toutes les polynômes et continuent sur R. يعني أي fonction polynomiale et continue sur R. مثلا f de x تساوي ax à la puissance 3 plus bx au carré. المهم أي fonction polynomiale et continue sur R. Donc toute fonction rationnelle ou irrationnelle et continue sur intervalle inclus dans leur domaine de définition. غنعطيكم واحد l'exemple. F de x est égal x plus 1 sur x au carré plus 1 sur x moins 1. Donc هنا d de f شنو هو r privé de 1. Donc يعني d de f est égal à moins l'infini 1 union 1 plus l'infini. Donc toute fonction rationnelle ou irrationnelle et continue sur tout intervalle inclus dans leur domaine de définition. Donc le domaine de définition هو moins l'infini 1 plus l'infini. يعني هذه الفونكسيون راه continue sur moins l'infini 1 union 1 plus l'infini. يعني إلا قالوا لنا واش continue sur 2 1 2 عفوا 1 2 f continue sur 1 2 حيت 1 2 inclut 1 plus l'infini d de f يعني 1 2 inclut d de f. Donc la f continue sur 1 2. D'abord غننتقلوا troisième remarque اللي عندنا les fonctions trigonométriques cos x sin les fonctions continuent sur R. Donc, هادو continue sur R كاملة. Alors, d'abord, on ننتقلوا l'exercice ديالنا نديرو solution. عندنا f de x est égal x au carré moins 5x plus 6 sur x moins 2. X différent de 2. f de 2 est égal à moins 1. Alors أول حاجة غنديرو هي نجبدو d de f. Donc d de f عندنا واحد الفونكسيون irrationnelle. Donc المقام خصو يكون différent de 0. x
appartiennent à R, tel que x moins 2 différent de 0. Donc, d de f est égal à x appartient à R, x différent de 2. Alors, d de f est égal moins l'infini 2 union 2 plus l'infini. هنا قالوا لنا montrer que f est continu sur R. Donc هنا كنا درنا واحد الغومارك فين هي قلنا اي fonction rationnelle ou irrationnelle فهي continue في اي intervalle inclus sur d de f inclus في مجال التعريف يعني اي intervalle inclus في مجال التعريف. دونك هنا شنو عندنا d de f شنو كيساوي moins l'infini 2 union 2 plus l'infini يعني f continue d de f هيا f continue sur d de f. دابا هما قالوا لينا montrer que f est continu sur R. حنا عندنا المشكل في 2 دونك خصنا ندرسوا la continuité en 2. Alors limite de x tend vers 2 de f de x est égale limite de x tend vers 2 de x au carré moins 5x plus 6 sur x moins 2. هنا عندنا الدوغري ديال المقام ديال البسط كبر من ديال المقام دونك يمكن لينا نديرو لا ديفيزيون اوكليديenne. Alors x moins 2 x au carré moins 5x plus 6 هذا x au carré دونك خصنا نضربو في x au carré moins 2x دونك اش عطينا 0 هنا moins 5x plus 2 هي moins 3x plus 6 هنا عندنا x دونك غنضربو في moins 3x plus 6 دونك اش عطينا moins 3 0 moins 6 6 moins 6 غتعطينا حتى هي 0 دونك عندنا x au carré moins 5x plus 6 est égal x moins 2 factoriel x moins 3. Alors دابا هنا غنعوضو limite de x tend vers 2 هاد x au carré moins 5x plus 6 غنعوضوها x moins 2 factoriel x moins 3 sur x moins 2 donc x moins 2 غتمشي مع x moins 2 غتبقى لينا limite de x tend vers 2 de x moins 3 donc غتعطينا 2 moins 3 هي moins 1 est égal à f de 2 هاهي. Alors f est continu en 2 d'où f est continu en 2. Donc بينا أن f continue sur moins l'infini 2 union 2 plus l'infini حيث هو مجال التعريف ديال الفونكسيون وبينا أن f aussi continue sur 2 donc f est continu sur R. بلاش نديرو هنا 1 نديرو 2. Alors d'après 1 et 2 f est continu sur R. Alors on ننتقل l'exercice 11 قالوا لنا soit f la fonction définie par f de x est égale à x au carré moins 2x plus 3 sur 2 fois la valeur absolue de x plus 1 moins 5 قالوا لنا étudier la continuité de f sur d de f. donc اول حاجه غنديروها نجبدو بعدا d de f عندنا f de x est égal x au carré moins 2x plus 3 sur 2 la valeur absolue de x plus 1 moins 5. alors اول حاجه غنديروها هي نجبدو d de f عندنا المقام خصو يكون différent de 0 donc d de f x appartient à R tel que 2 fois la valeur absolue de x plus 1 moins 5 différent de 0. d de f est égal x appartient à R tel que 2 fois la valeur absolue de x plus 1 différent de 5. Alors d de f est égal à x appartient à R tel que x plus 1 différent de 5 sur 2. Donc la valeur absolue de x plus 1 donc تقدر تساوي يا x plus 1
تقدر تساوي moins 5 sur 2 إلا كانت négative. مثلا هنا أنا نعطيكم عندنا الفالور absolue de A est égal moins A si A négatif A si A positif. Donc هنا عندنا x plus A différente de 5 sur 2. Donc يا غتكون هاد الفالور absolue de x plus 1 différente de moins 5 sur 2 t de f égale x appartient à R. يا غتكون x plus 1 différente de moins 5 sur 2 ou x plus 1 différente de 5 sur 2 حيت تقدر تخرج لينا يا moins 5 sur 2 يا 5 sur 2. Alors غنكملو هنايا d de f est égal x appartient à R tel que x différente de moins 5 sur 2 moins 1 ou x différente 5 sur 2 moins 1. Alors نكملو هنايا هنا عندنا d de f est égal x appartient à R tel que عندنا moins 5 sur 2 moins 1 هي moins 5 moins 2 هي moins 7 x différente de moins 7 sur 2 ou x différente عندنا 5 moins 2 هي 3 sur 2. Alors d de f est égal moins l'infini moins 7 sur 2 union moins 7 sur 2 3 sur 2 union 3 sur 2 plus l'infini. Alors هذا هو الدومين de définition ديال f. Donc هنا عندنا f de x كتساوي x au carré moins 2x plus 3 sur 2 valeur absolue de x plus 1 moins 5. Donc بحال إلا عندنا fonction sur fonction. هنا غنديرو les opérations sur les fonctions continues. Donc غنبداو بهادي عندنا x soit x au carré moins 2x plus 3 هادي polynôme يعني continu sur R يعني هي راه continue sur R. En particulier بما أنها continue sur R وعندنا d de f inclus dans R alors راه continue sur d de f. Alors عندنا continue sur R donc راه continue sur d de f اللي هو moins l'infini moins 7 sur 2 union moins 7 sur 2 3 sur 2 union 3 sur 2 plus l'infini. دابا غننتقلوا للفونكسيون اللي في المقام عندنا x 2 valeur absolue x plus 1 moins 5 il continue sur R. هي continue sur R. هاد valeur absolue شنو غتكون كتساوي؟ غتساوي moins x moins 1 ou x plus 1. donc يعني بحال polynôme. donc continue sur R وعندنا d de f inclus dans R alors f لا ما نسميوهاش f حيت f عندنا polynôme sur polynôme. donc alors f est continue sur bêta il continue sur d de f. إلا عقلتو شنو كنا درنا بلاتي لكم هاهي درنا إلا كانت f continue sur a و g continue sur i donc راه f sur g continue sur i وهنا عندنا d de f هو هاد اللي داوين حنا عليها هنا. donc d'où f de x là de f il continue sur d de f. هنا نديرو opération sur les fonctions continues. Alors d'abord غننتقلوا l'exercice 12. قالوا لينا étudier la continuité de x reçoit x la partie entière de x sur 0,2. donc اول حاجه غندوي عليها هي لا بارتي اونتير. مثلا نرسمو واحد جوج
دونك هنايا مثلا قالوا لنا 0.5 شنو هي لا بارتي اونتيير ديال 0.5 دونك 0.5 غتكون هنا الوغ لا بارتي اونتيير ديال 0.5 هي 0 كناخذوا الجزء الصحيح دونك هي 0 دونك لا بارتي اونتيير دو 1 هي 1 لا بارتي اونتيير مثلا هنا كاينه 1.5 لا بارتي اونتيير دو 1.5 هي 1 لا بارتي اونتيير دو 1, المهم شي حاجه هي 1 كتبقى هي 1 دونك لا بارتي اونتيير ديال اي عدد صحيح طبيعي 2 ايتيغال 2 هي نفسها لا بارتي اونتيير دو 3 هي 3 دونك هنايا غننتقلوا للكيسيون ديالنا عندنا نرسموا بدل لا بارتي اونتيير دو اكس ايتيغال دونك عندنا l'intervalle 0 2 fermé donc حنا غنيتوديو la partie entière 0 2 donc la partie entière est égale à 0 هنا كتساوي 0 ها هي الا كانت x si x appartient à 0 1 ouvert هنا كامل كتساوي 0 ولكن في a ما كتساويش 0 donc وعندنا est égale à 1 si x appartient à 1 2 2 كيكون عندنا اوفر وكتساوي جوج سي x est égal à 2 حيت هنا الانترفال عطاونا من 0 ل 2 هيا 0 1 1 2 2 alors دابا هما قالوا لينا étudier la continuité de x fois la partie entière donc غنضربو في x اش عطينا x la partie entière de x est égal اش عطينا 0 si x appartient à 0 1 وغتعطينا 1 fois x هي x si x هي x fois 1 هي x si x appartient à 1 2 وغتعطينا 2x si x est égal à 2 دونك كنا قلنا باش تكون واحد الفونكسيون كونتينيو سور ان انترفال خصها تكون كونتينيو في اي بوين في داك الانترفال دونك هنا غناخدو 1 مثلا الا خدينا 1 ليميت هنا بعدا راه اوفر ماشي فيرمي دونك غنحسبوا ليميت ديال 1 ا غوش و ا دروات ليميت دو x تنفير 1 موان هي هنا 1 موان هي هنا دو x fois la partie entière de x غتخرج لينا هي 0 حيت ليميت دو 0 هي 0 الا مشينا حسبنا ليميت دو x تنفير 1 بلس de x fois la partie entière de x est égal هنا كاينه 1 بلس دونك غتخرج لينا هي ليميت دو x تنفير 1 هي الليميت ها هي داوينا لهنا ليميت دو x تنفير 1 بلس دو x حيت عندنا كتساوي x دو x x fois la partie entière de x est égal à x si x appartient à 2 دونك غتخرج لينا x هي 1 وهنا غتخرج لينا لا ليميت à gauche différente la limite à droite donc راه ني با كونتينيو دونك نقولوا دونك نسميو هذه f de x donc f de x f n'est pas continu en 1 alors بما انها ماشي كونتينيو اون 1 دونك راه ماشي كونتينيو اون 0 2 حيت كنا قلنا باش تكون واحد الفونكسيون كونتينيو سور ان انترفال خصها تكون كونتينيو في اي بوين خديناها في داك الانترفال وعندنا هاد اف الفونكسيون ديالنا ماشي كونتينيو في 1 دونك f n'est pas continu en 0 2 alors on ننتقلوا l'exercice 13 donc exercice soit un nombre réel عطاونا f de x est égal à x au carré plus ax plus 2 si x inférieur strictement à 1 ou est égal à 1 demi x plus 3a plus 1 demi si x supérieur ou égal à 1 قالوا لنا déterminer a pour que f soit continu sur R يعني قالوا لنا نجبدو a باش تكون f continu sur R واحد الانترفال اللي هو مول لانفيني بلس لانفيني دونك اول حاجه غنبداو بها نشوفوا هادي فين كونتينيو هاد f كامله فين كونتينيو ومن بعد نشوفوا نديترمينيو a دونك عندنا f de x
est égal à x au carré plus ax plus 2. Si x inférieur strictement à est égal à 1 demi x plus 3a plus 1, 2 si x supérieur ou égal à 1. Donc, il a بغينا نحسبو f de 1. f de 1 غنحسبوها هنا. ها هي f de 1 غنحسبوها هنا. دونك شحال غتخرج لنا؟ غتخرج لنا 1 demi plus 3a plus 1 demi. Et il y a 3 plus 3a plus 1. Donc, أول حاجة غنديروها غندرسو الفونكسيون f sur chaque intervalle. عندنا من moins l'infini ل 1 وهنا عندنا من 1 plus l'infini. Donc, sur moins l'infini 1 f كي دايره f كتكتب على شكل x au carré plus ax plus 2. هي واحد البولينوم. سي ان بولينوم. دونك كنقولو f un polynôme. Alors continue sur moins l'infini 1. كيف ما كنا كنعرفوا ان واحد البولينوم كونتينيو سور ار كامله، ولكن حنا دابا كندويو غير على لانترفال موان لانفيني 1. عندنا موان لانفيني 1 انكلو في ار، دونك راه هي كونتينيو سور موان لانفيني 1. دابا غننتقلوا دوزيام انترفال سور هنا supérieur ou égal à 1. donc من 1 plus l'infini. شنو عندنا 1 demi x plus 3a plus 1 sur 2 c'est x supérieur ou égal. تاهي واحد البولينوم، تاهي polynôme. donc f est un polynôme. alors continue sur 1 plus l'infini. نديرو هنا اوفر وخلينا فيرمي. دونك هنا درنا 1 اوفر حيت مازال حنا ما عارفينش واش f كونتينيو في 1 ولا لا. دونك هما قالوا نديتيرميني a pour que f soit continu sur r. دونك دابا عندنا f continu sur moins l'infini 1 و f continu sur 1 plus l'infini. يعني بقى لينا المشكل غير في 1. خصنا نبينو ان لا باش تكون f continu sur r دونك خصها تكون continu في 1. وباش نجبدو لا فالور دو a خصنا نستعملو لا كونتينيتي في 1. دونك باش تكون f continu sur r خص تكون f continue en 1. يعني خص تكون f continue en 1. نكملو هنايا. alors باش نديتيرميو لا فالور دو a غنيوتيليزيو لا كونتينيتي en 1. دونك باش تكون الا كانت f continue en 1 شنو غيكون عندنا limite de x tend vers 1 moins de f de x est égal limite de x tend vers 1 plus de f de x est égal f de 1. هنا إلا مشينا نحسبو ليميت في لاغوش شنو غتخرج لينا ليميت de x tend vers 1 moins de f de x est égal limite de x tend vers 1 moins de x au carré plus ax plus 2. شنو غتخرج لينا إلا عوضنا ب 1 غتخرج لينا 1 plus 2 هي 3 plus a غتخرج لينا 3 plus a. وإلا مشينا نحسبو ليميت في لا droite شنو غتخرج لينا limite de x tend vers 1 plus de f de x est égal غنعوضو limite de x tend vers 1 plus de 1 demi x plus 3a plus 1 demi. دونك إلا عوضنا ب 1 غتخرج لينا 3a plus 1 اللي هي f de 1. دونك باش تكون f continue sur r تكون f continue sur 1. وإلا كانت f continue sur 1 غتخرج لينا 3 plus a كتساوي 3a plus 1 حيت عندنا هادي كتساوي الليميت، هادي كتساوي الليميت ديال
الليميت دو اكس تون فيغ ان موان، وهذه كتساوي الليميت ديال اكس تون فيغ ان بلس. هاهي باش تكون لا كونتينيتي، باش تكون اف كونتيني اون اكس، تكون هذه كتساوي هذه تيغال ليماج. دونك هذه ايكواسيون. دونك غتولي عندنا 3a موان a 3 موان 1. دونك غتولي عندنا 2a 1. غتخرج لنا a est égal à 1 1 sur 2. هنا بعدا 2 عفوا، وغتخرج لينا a est égal à 1. دونك باش تكون f continue sur r غتكون est égal à 1. صافي هادشي اللي قالوا déterminer à part que f soit continue sur r. دونك لا فالور دو a هي هادي. صافي داكشي اللي بغاو. الوغ نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. دونك مازال ما ساليناش سيغ دي زيكزرسيس، مازال لينا دي زيكزرسيس اخرين. غنوقفوا هنايا باش ما يجيش الفيديو طويل، ونتمنى انكم تدعمونا بلي لايك ديالكم وتشاركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. ما فهمتش شي حاجه يخليها لينا في لي كومونتير، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.